Incwadi kaSawule chapter 18 verse 11 to 12. Qala lapha. Qala khona 11. Qala pha ku-10 mama nje ezibifakayo. Okay. Isihloko ndaba uSawule ukhweletela uDavide amenzele iyelekenqe. Yeah. Verse 10. Jesus. Kwathi ngengomso umoya ombi kaThixo wamfikela ngamandla uSawule. Wageza endlwini. UDavide ebetha uhadi ngesandla sakhe njengemihla. Intshuntshe isesandleni sikaSawule. 11. USawule wabinza ngentshuntshe wathi, Ndiya kumgqama nodonga uDavide. UDavide waphepha. Wathini? Isihlandlo waphepha. Waphepha ubani? UDavide. Oh, uDavide waphepha. Qhubeke mama. Waphepha izihlandlo zazibini phambi kwakhe. 12. USawule wamoyika uDavide ngokuba uYehova ebenaye emkile kuSawule. Hallelujah. Amen. 13. Ah, vele ndimyeke mama. Amen. Amen. So funa phaya igama eliyi-one elibhale phaa ngubani laa gama? Waphepha. Waphepha ubani? UDavide. uDavide. So eli gama liba nguphepha eli gama. Haleluya. Amen. Amen. Sikodwa ividiyo mimi ithe qale. Yeah. So ngoba funa nje sikhambe ngezi-streets sizawushumela kambalwa laa ndawo. So gqiba sivale. Haleluya. Amen. So ile ndawo uSawule befuna ukuqhama. Amen. Amen. uDavide yena Waphepha. phepha. Undikhoyo akekho usinaso ndikhoyo. Siyavuya into foni yakho yesibini. Ayizukungena moya. Amen. Hallelujah. Amen. So ukuqhama ndidinga ukuthi yena uqhama. Ukwanda. No. Ayikho ngichaza. Okunye uqhama oko. Oh, okay, ayikho ukumqhama ne. Ya ukumqhama, yakwazi ukuqhama ne. Hayi bo, kodwa uthembile. Ukumhlabanisela, yakwazi ukuhlabanisela. Ubetha. Ya. So uDavide ebefuna uba yinhloko kaDavide le ayibethe ngentshontsho idibane neli donga ukumqhama ke oko. Xa ehlale apha iyodibana nedonga umhlabanisela oko. Ngantoni ngentshontsho, intshontsho ngumkhonto. Amen. Amen. So uSawuli into ebefuna kuba ngumkhonto awuphose yabo. Uhlabe intoni kaDavide iyodibana ntoni nedonga. Cela uphinde uyifunde mamafu phaa kuvesi 11 yedwa. Yimamele kakuhle bazalwane. Verse 11. Verse 11. Yes. USawule wabinza ngentshuntshe. uSawule that means waphosa umkhonto yabo elesibindi enomsindo ngasethi wabinza weserious wayiqinisela bathini uphosa ngalaa mkhonto. Amen. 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 Ndiya kumgqama nodonga uDavide. Ewe, ufuna umdibanisa nalaa ntoni ngalaa mkhonto awujulileyo ambethe ayoxhasa lidongo afele phaa. Iza mama. UDavide waphepha izihlandlo zazibini phambi kwakhe. uDavide ngoku wathini? Waphepha two times. uDavide ngalaa mini wayesenza le nto yenza ngotata, wayedlala i-keyboard phaya kwabe kugcwele abantu bakomkhulu, yena eyodlala i-keyboard phaa komkhulu. Haleluya, amen. Amen. Emveni koko uSawule yena waba no wenza amayelekenqe uba efuna ukubela abantu uDavide kube bomba hayi mani intambiso yikho uDavide ayisekho apha kum. Uthi kasabonakala ubonakala kuDavide waba nomona yabo. Amen. Wacinga ngoyena ke ngcono uba mandimqame ndimfake intshuntshe ndimdibanise nodonga two times. Into eyenza uDavide wathini? Waphepha. Haleluya. Amen. Yabona ngoku sashumayele ngoku uDavide ebengakhange azi okanye aqonde nguSawuli uphethe ntoni, intshuntshe okanye umkhonto. Haleluya. Amen. But wathi xa uzayo wathatha ngokwenzinje. Haleluya. Amen. Aphinde weza umkhonto kwesibini wathatha ngokwenzinje. Haleluya. Amen. Isonto wayebhizi edlala uhadi. Uba singafunda phaa kovesi 9 phaa into nasinokwazi uyifunda iBhayibhile izinto soyifunda. Haleluya. Amen. Phaa kovesi 9 kovesi 8 into uDavide wayodlala uhadi phaya. Waxa udlala kamnandi wegqitha kwaloo Sawule lowo. Waxa uSawule uyaqomba yeyi itheni leso kamnandi ngale nto iza negqitha le. Haleluya. Amen. Waqomba ngathatha umkhonto ayihlabanisele la. uDavide waphepha. Haleluya. So it's not that uSathane uyasiyeka, ntona uThixo uyasiphephisa. Haleluya. It's not that amadimoni awekho asilandelayo, but uThixo uvathini asiphephisa. Haleluya. So ever sithandaza senza ntoni? Siyaphepha. Haleluya. Ever sihlabela ingoma siqula uJehova sithi uyabekezela umhle, ngolo hlobo siyathini? Siyaphepha. Haleluya. Whenever sifaka imali sithi siyanikela, uJehova ubona into ethi abantu bam bayaphepha. Haleluya. USathana is not that akafuni, but whenever sizama ngentshuntshe, whenever sidubula ngezibhamu, thina siyaphepha. Haleluya. Hayi, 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 asiba besingenofumane, but ntonayo siyaphepha. Haleluya. Amen. Asiba uSathana bengawubekanga umgibe, nona thina siyaphepha. Haleluya. Asiba izikhala lolwanga zikhona loliwe, but thina siyaphepha. Haleluya. Asiba besingene ongafumaneki, besingene ongangeni phi esilingweni, qha into nayo siyaphepha. Haleluya. That is why uDavide waqonda, hayi, nama mandiphephe. Haleluya. Weza umkhondo wokuqala, waphepha uDavide. Weza umkhondo wesibini, waphepha uDavide. Yesi isilingo kuwo onyopheleyo, waphepha. Seza kubuya nyaka, nam ndiyaphepha. Haleluya, haleluya. Hayi, siyaphepha entsindisweni. Haleluya. Hayi, asinawo amandla, ntonayo siyaphepha. Haleluya. Hayi, Sathane yasinenga, ntonayo thina siyaphepha. Haleluya. Ngoba inkambiso kuthi ayikho kuSathane, uzinto ukuthi akekho kumadimoni, kuyavele senze siyaphepha. Haleluya. Yabo, namhlanje ngifundisela xa kufike lesilingo, wenzela ujobe enkonzweni, bekuthweni bekuthiwa siyaphepha. Aze umntu azokutshutisa kwakho, afike angona afuna babe nomsindo, wena uyaphepha. Haleluya. Ungaphendulanga xa benawule naye uthini, uphephe. Haleluya. Ngoba umphendula ke lo. Haleluya. Athi xa befanisa ngawe, utshintshe indlela, mawuyathini? Uyaphepha. Haleluya. Ulungisele ungabi nengxabano nabantu, ngoba izwi likaThixo lithi izoye ngokwambe ungabi ngabe nabantu bonke. So ukuze uzikhusele, phepha. Haleluya. Hayi, siyaphepha emini. Haleluya. Hayi, siyaphepha nasebusuku. Haleluya. Siyaphepha emsebenzini. Haleluya. Siyaphepha endleleni. Haleluya. Imali ngithanda izinto. Ah, Jesus. Yabo, benzele abantu bayeka naleyo kule ringi unoba ukufuna kuye. Into esinceda yintoni? Siyaphepha. Haleluya. Uthi uhamba nofamba ngendlela etawuni, haleluya, okanye eshop, uma hey, ikhona into eyibhobozelayo, iyandumzela naye eflatini, iyaphepha. Haleluya. Uma lo mzali kudala wesindiso, asikamboni yena ezohlulakala encila okanye ejola njengabanye. Into emnceda yintoni? Kuphepha. Haleluya. Soba asingaluzona imfazwe, make sithini? Makasiphephe. Haleluya. UDavide benokwazi ukulwa noSawule, ambulala. Ithi iBhayibhile ngelinye ilanga wavele wasika zingubo, wambonisa uba ngeke ndikubulele xa ndiyawuphepha. Haleluya. Ithi uDavide wangena emqobheni yedulawo, wangena emqobheni, wafika ngeqo zavala, ubaleka uSawule, ayisiba kanombulala, ntonayo iyaphepha. Haleluya. Uthi umhla wafa uSawule, ngubani obuya uSawule? Naye makabulawe, because uSawule bewumgodo kaThixo noxa bengenayo uThixo. Why uDavide engazange ambulale kodwa uSawule ebefuna uDavide? Kungenxa uDavide ebemphepha bekuSawule. Haleluya. Nakhona bazihlala aba sibaphepha. Haleluya. Zikhona iimeko sidibana nazo, siyaziphepha. Bakhona basileka, ntonayo thina. Siyaphepha. Bakhona bathetha okubi ngani ntwana thina siyaphepha ngoba uDavide wathini? Waphepha. Haleluya. Inibambi yadadula ifama yathi Yesu, Yesu nyana kaDavide ngenzela inceba. UDavide udibana phi noYesu bengazanganise? Wadibana ngale ndawo. Waphepha uDavide emveni kokuYesu kwakho abantu abafuna umthobeli wenu, waphuma phakathi kwabo befuna bamphosele wenu, waphepha phakathi kwabo wabashiya. Haleluya. Ngoku uDavide noYesu bavele bangathi bayazalana ngenxa yomnombo kaJuda, ngoba uYesu bekwazi uphepha, uDavide ebekwazi uphepha. Umzalo okhoyo makathini? Makaphepha. Haleluya. Sukulwa zonke imfazwe. Amen. Suphendula zonke izinto. Phepha. Haleluya. Mphepha uvume yasawutisa. Haleluya. Enye indlela yophepha yilena umkhonto makamthandaze ngolo hlobo ethandaze laa nto, niyayiphephetha, niyayisusa engabe ingadibana, because uphepha yinto njengoba kuza into ngapha wathini suwa eqaleni. That's why ngelinye ilanga uDavide uqhawukile umgibe, thina sasinda. Wawukhona umgibe uDavide wanebuxoxo ngaye, wena handiphephile qhawukile umgibe. Haleluya. Waba handiphephile ngoba kuyaphethwa. Haleluya. If ungamane uxabane nomntu umbambe ngezandla, uxabane nomntu umthuke, uxabane nomntu umzali ngobona into endibhinqa ngayo, uzophela etrongweni, uzophela esonweni. Yinto inkinga. Phepha. Haleluya. Bengazumela abaqali bengazumela. Haleluya. Amen. So into enamandla xa ufuna uavoida wena ungabi nasono, laa mntu sishiye kuye wena. Phepha. Xa uthandazayo lihlobo lakho lothini? Xa uwosiphayo lihlobo lakho lothini? Kukho inyathekiswa ngabantu xa ebheke mhlawumbi elalini, athi ndiyathanda ukuthi xa baphephise yabo alana masisiZulu masisiXhosa na, but once athi baphephe endleleni uthi bakhuseleke. Haleluya. Wathi abinyathela erhawutini, wathi Thixo sobheka eDurban but ebendleleni cela usiphephise. Amen. Ngaqonda ukuphepha utsho ukuthini kanti? Kanti ufuna babe safe, babe protected, bakhuseleke, ngoba uDavid ngexesha phephayo ufuna uba safe kwintshuthe kaSawule. Haleluya. So once uthi mna Thixo khawundiphephise kwiinto zalo mhlaba, uzawuphepha ube safe. Haleluya. Amadolwane phepha namhlanje. Haleluya. Masithi afika intombi ngoba ndiyaphepha ngo haleluya. Makuthi afika abahendi ngoba ndiyaphepha. Haleluya. Afika umlahlakisi uthi hayi ndiyaphepha. Haleluya. Ngoba once ungaphephi ngokuhlabanisela uSathane, ngicela uxelele abantu abaninzi xa kunamhlanje esabone behlulekile bangabayifumani le vesi leyawaphepha. Unenhlanhla ke wena ngoba utheni? Uyifumene. So avoida zonke izinto uthini? Haleluya. Haleluya. Ithi nasota kuphosa umnikelo nobungakanani uyaphephisa, ngoba lithe ilizwi imali impendulo ento zonke. If uzongena emgibeni uvele unikele ngolahla utheni? Haleluya. Ndakubiza imali ngakwazi ikuphephise emgibeni buzongena kuwe usuka namhlanje. Umkwethu makhelwane, makhelwane phepha. Haleluya. Phepha mphepha, ithi makhelwane phepha. Haleluya. Zikhona iintutha zona but wena phepha. Haleluya. Akhona amadimoni wena phithile.